Umntu xa iphakame gqithi ezibona yedwa engaboni nabanye abantu, ndiye ndirhale umbona uba le fowuni ayiphethe apha esandleni yeyiphi. Ngoba kaloku yeyi awukwazi mani uthi uphakamile mani uphathe ezi fowunana zethu nantsika, uye kuphathe i-iPhone uqobo lwayo, ngoba i-iPhone iphakama okwayo ifuna abantu abaphakamileyo. Kodwa hayi unomona kuba engenayo i-iPhone, hayi ndiyayi-afforda i-iPhone nantsika. Kodwa ke ifuna abantu abaphakame gqithi. It's more complicated kwayona nje uyicofa nje. Uyawuzange abinatshaja fike ngqunga phaa kukho isifihlo ngqunga indawo yonke. Asinayo itshaja ye-iPhone, asinayo, asisebenzise i-iPhone. Sinayo. Tyhini ebephakamile abenganithethisa nganibulisa, uzawunibuza ngoba ubhanxa betshaja. Hayi sanuzigezela. Niphakame gqithi. Tyhini. Ndaphakame ngathi akayi nawe uyakwenza unamba 2. Hayi khona. Abantu banjani kanti?